nigo omurikito Enoch Gichana anyara kobaka okoretaro ya yabe na sensemo ya Keumbu Riondonga Boruma Ibeno goika asensemeria ya Nyantura gokurigeria obosombi no bagachi wechiparo bogendeta sensemeyo abamenyi abo nigo bono ba gutumeka epare yo barua ebirengerero byabo kubwatekana no korosigwa wepare ya rokandre korobya obosombi bwabo Omwancho murigeria Wensoko TV asensemo yobosombi lero nigo naika asepara ekorua chinsemo chia Keumbu ya eta chinsemo chia Riondonga yagenda chinsemo chia Boruma na boigo chinsemo chiria chia Nyanturago anene mano omwancho murigeria epare yeiga nige gotumeka asobosombi bwa matoke obosombi bwe miesi na boigo bosombi bwe chia avocado koru chinsemo chia Nyanturago chinsemo chia Boruma na boigo chinsemo chiria chia Ibeno abamenyi benseme yeiga na bali bagutumeka epare yeiga nigo bali no kwegena nga epare yeiga bwango igene chikobe kwerami erinde rikorobya obosombi ase chinseme chiga ase ritukuria lero nigo twumiranire n'abamenyi benseme yeiga nabo igo abo bagutumeka epare yeiga nabo igo mbanyara ko babagusanga amonege taseni Wensoko TV na banyara ko babakorwa ebirengerero byabo kubwatikana epare yeiga eyibono egenderete korosigwa oisa kuri ri omwancho murigeria epare yeiga bono iga nigo yale miru yabekirwo morom nabo igo negenderete korosigwa amakarabati abamenyi benseme yiga mbachikunyara ko babakonyora obosombi obuya kubwatekana nepare yiga gekoera lero no turaiga tubegete kambi erinde lyo komurekanga na kiebinto bigenderete ase enseme yiga abaiga negati yabamenyi benseme yiga abuo twanyara ko batukumerana na barabwo boigo nigo bale abatumeki bepare yiga mbasanga Wensoko TV nebiga nebirengerero byabo barua ase enseme yiga asamareta Fred Nyandeka Mosima aso washabiki omuyigo gwabakione konsosera nyari bari masaba lakini umwarimu w'esukuru ekoro Star Academy menyete asako nje na bongo tebanga ndiyamono sana sasa ile project ye bare yiga abo totaite nyari ko bagekoro sibugwanke irinde nyari ko bakego konya asense mu yobosombi Number 1, school asengo so mini school chinde chitani ni gaiga bare nerego konya so somba abana kuchinga chiao chinsemo mbali mbali ya barete school ende ba ya baina nikia Number 2, omo choke umbuno mo choma nyekanite mono asamangana ye biasara no bore mibwa matoke nemesi igekere bare yera tokerne ngaya chiro nyari ko bage koera nenyare ko bakego konya na uchumi yense yito ne county yito ya Kisii nenyare ko ba kego kina omwere gweri tuko wetera se pare yiga abo bosombi boko babia Bernard Orangi group tunaro debya pare yito ya Riondonga ya Rosip andi tigebe kweramu abantu baito bakonyeke asogo sombe mesi na matoke barete chiro bago chandike transport mo mwesi miwa sairi chanda to kweno limbia mono asiga asingia wakorire yamona sala nyasago se ingo reporteria Wensoko TV korwa sensemo ya Riondonga imeyebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ninje Enoch Gichana Mosinto Onyambane